Mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Gift nyama. Lero ndifuna ndikhazikike pa uyu Minister of Trade Vitumbiko Mumba. Mkulu ameneyi anthu ambiri tinayamba ndi kumuyamikira ndi mmene anagwirira ali Minister of Labor. Ankagogoda mageti kumayendera anthu ogwira ntchito ambiri namba kuomba m'manja, koma kwambiri Vitumbiko Mumba chomwe mungati kumuziwa ndi khukhu, munthu wokuba amene mbiri yake nduja anasoyesa ndithu ndalama za njanje. Andi zonse zimachitika pamene pachapo kumagogoda mageti kumatani amapezamo benefit yoabera ainwa cha makampani yoabera amwenye. Kazi zinachitika zimene zijawa athamanga kumene kucha anthu kuyamikira kuomba m'manja. Chikhaleni tikuombera munthu m'manja, munthu wokuba. Panapezeka vuto, mavenda ankamacha kunena kuti mitengo ya mabelo zovala zakaunjika yakwera kwambiri. Akumacha chonchichi kunapezeka kuti nthawi imeneyo nthawi ankamacha ku Minister of Trade kunali ndani kuti Sostene Gwengwe. Sostene Gwengwe anachosedwako ndikutenga Vitumbiko Mumba yemwe uja amene anthu amamuyamikira ali ku Minister of Labor uja, mosayang'ana zinthu zomwe iyeyo akupezapo benefit pakuyendayenda kwache kusekucha, koma anthu ankangoyang'anapo kunena kuti pali ubwino okha. Anampirisa Minister of Trade. Wafika umene kuchako anafikira kubana katundu ati wang'onong'ono waza ulimi like tomato, nthochi, chanchani. Anapanga kwambiri, in short anapanga target kwambiri dziko la Tanzania kuti tinthu ngati mene tisamatani kuti tisamalowesa. Bakulankhula kwache amanena kuti akulimbikisa kuti buy Malawi zigula katundu kwathu konkuno. Zinachitika zimene zija Amalawi zina ndi zina zomwe timazipeza kuchokera ku Tanzania tisati ngono tinayamba kuona kuti zinthu zayamba kuvuta. Inalinso nthawi ya njala ya mitengo ya chimanga nthawi inafika ndithu yakwera kufika pa 100 and yakuti strumo tikumuomberabe m'manja. Lero ndi uyu akukamba za simenti wasowa. Akuna ti simenti azikagulaso kuliko kodi mayiko akunja kuopseza makampani amwathu muno kunena kuti iye ingati simupanga zakuti tizikagula katundu kuchokera ku Zambia. Kazi uyu akuopseza makampani opanga sugar, tizikagula sugar ku Brazil. Guys, ife paloma tili pa mavuto a forex nziko munomo. Mafuta atikukanika kuoda nziko munomo, anthu agona pa filling station nkhani yachiyeso wa forex yemwe. Ndalama zimene zizichoka kuti? Bwanji ngati yeye akuna kuti ni Minister of Trade osafufuza tikati yeni chikuwavuta makampani amene wawa ndi chani, kukhala nawo pansi ndi kukambirana kuti apeze solution yeni kuti kodi ndi chani chomwe chikuchitisa kuti katundu amene azikwera mitengo. Mwinaso kuti takuona kuti ndikusowa kwa chani kuti kwa ndalama zakunja zomwezo. Chikowe katundu amene amapangidwa kwathu konkuno cement muthakuona kuti zinthu zina zomwe zimachita kuti ifike pano kuti iyi process ya cement yatheka nawo kuti itha kupita pansika. Muthakuona kuti materials ena amachokera mayiko akunja pakufunikanso forex yomweyo. Bwanji osawathandiza forex yokuwapasa makampani amene wawa kuti mwina azipeza forex mosavuta kuti azitatso kuyitanisa materials ena ochokera kunja. Cement arani kodi atsika mtengo. Azipangaso cement ochuluka makampani athu omwewo. Lero akuonera kuti yayi tizikatenga cement kuchokera ku Zambia. Alako Vitumbiko Mumba uyu analowa anayamba kugwirisidwa ntchito asanalowe ngakhale mboma. Nkhani yake ni mafia okuba.
amene akuthandizira chipani ichi cha MCP kusolola ndrama kuchokera m'bomamu lero ndi amusendeza kufika pano ndi running mate kuti akhale vice president kumwenjezera mphamvu. Dziko lino ngati titi tizivotera anthu awawa, dziko lino lisauka zenizeni. Vilombiko Mumba ndi amene akupanga ma business zonse zichakusalera zichazo ni ma business olo maiko amene akufuna kuti azikagula cement. Kampani imwe afuna kuti azikagula cement kuchokera maiko akunja yapereka kale ndalama kumpasa Vilombiko Mumba zokuti azikathandiza banja lake. Zina zapita za kwa Lazarus Chakwera chifukwa akulimbikira kuti aya tizikatenga zinthu kwakuti. Chifukwa kwa munthu amene ukuziona kuti ine zikundivuta forex ikundivuta sungakabwere pamaso poyera pa anthu kumakana kuti yayi nkuyenjezerapo sontolo wina kuti muzika kuodaso zinthu zina zake kuchokeraso kunja. Chikhaleni zinthu zochepa ngati mafuta mwati kusunzika nawo nkhani chetu kusowa chani kuti forex. Pamene mungathe kuzoona kuti Vilombiko Mumba ndi mafia wokuba zonse zikuchitika kuti mmene munjamu azikasolola muchani kuti ola ku Brazil ko ndeti wayamba kale process yofuna kukambirana ndi uyo kambirana ndi kampani ya ku Brazil. Ngati imusolole imutongolere ndrama then kampani chezibweresa sugar kuti konkuno kupha makampani akwathu omwe kuno. Koma struma tikuombera mmanja. Kuombera manya munthu wokuba kumana kuti amagwira chani kuti amagwira ntchito kwambiri. Nimba avakaya. Mafuta omwewa awawa akukanika kubwerawa mutha kuona kuti mafuta watu sikuti kapena akuti ali kudoko nthawi yonse akubwera. Forex nziko muno mulibe mafuta anaoda kufika nawo kudoko. Mafuta akudikirira kunena kuti tikamayandikira pa 16 September mwaona mafuta pena paliponse akupezeka azioneka ngati kuti zinthu atani kuti akonza. Zomwe za cement akusowa pano muona tikamayandikira zisankho mitengo ya cement jayi atani kuti yatsitsidwa. Just ngofuna kungwa kwawerenga Malawi ngati ndi atulo kusisa zinthu pamene pali nearest zisankho. Choli ngati muziona ngati kuti kupanga buy attention ya anthu kuna kuti yayi zinthu zamba kulani kuti zamba kwenda. Mafuta lusuti akhala kusowa fika pa 16 September. Chifukwa mafuta angosungisidwa ndi boma lomwe. Plan ya Vilombiko Mumba yemwe ali kuwasewera Malawi maoneka ngati makape akuti iye ophunzira kwambiri. Amalawi alibe nzeru. Tikuziwa. Uyu ngati kuti pali munthu wononga number 1 amene walowesedwa mu system ya Lazarus Chakwera ndiye Vilombiko Mumba. Andi kutenga dziko kuwapasa awawa a president ya Chakwera panopa vice president ya kukhala Vilombiko Mumba dziko lino lisauka kwambiri. Chifukwa kuti munthu uyu ndiye number 1 wokuba. Koma muona kuti timombera mmanja anthu okuba. Mutha kuona kuti bai Malawi akuipanga contradict yekha. Yekha akukaluza kuti zinthu salowe nziko muno. Yekha akuna kuti ayi ndizikatenga zinthu kuchokera kunja. Afuna auze kuti chani Amalawi. And yet forex nziko muno mulibe. Akuluakulu. Tenti kamapanga zinthu tiziningalira. Maboma lili ni makhuluku anthu okuba amene abwera kufuna kusausa dziko lino. Kwa basa next 5 years mundivomereza inuyo zinthu zikutivuta kusowa mtengo ogwira dziko lathu lino.